¿Cómo estás? El día de hoy vamos a practicar la letra A, ¿sí? Tú observas en la pantalla algunas imágenes y vas a tocar cuáles empiezan con la letra A. Te voy a leer: araña, ardilla, oso, estrella, palma y abeja. Muy bien, ahora es tu turno. Toca los objetos, animales o cosas que veas que empiezan con la letra A. Muy bien, aquí está una araña. Muy bien, aquí está una ardilla. ¿Un oso empezará con la letra A? No, correcto. El oso no hay que tocarlo. La estrella empezará con la letra A. Muy bien, claro que no. La palma empezará con la letra A. No, muy bien. ¿Y la abeja sí empezará con la letra A? Muy bien, entonces hay que tocar la abeja. Recuerda: araña, ardilla, oso, estrella, palma y abeja. Ahora vamos a ver cuáles de estos objetos terminan con la letra A. ¿Cuáles terminan con la letra A? ¿Sí? Vamos a empezar. ¿Qué hay aquí? Aquí hay una casa. Muy bien. Una manzana. Aquí tú observas una manzana. Aquí que hay un árbol. Muy bien, aquí tenemos un árbol. Acá tenemos un lápiz. Aquí tenemos una mochila. Mochila. Y acá tenemos un libro. Recuerda la consigna o instrucción que te di. Palabras que terminen ahora con la letra A. Casa, ¿terminará con la letra A? Muy bien, casa termina con la letra A. Manzana, ¿terminará con la letra A? Correcto. Árbol, ¿terminará con la letra A? Así es, árbol no termina con la letra A. Lápiz, ¿terminará con la letra A? Exacto, no termina con la letra A. Mochila, sí termina con la letra A, mochila. Libro, ¿terminará con la letra A? Correcto, no termina con la letra A. Te mando un gran saludo, muchas gracias por participar. Espero que este video te sirva y puedas escribir los nombres en los comentarios.